Bore da bawb a chroeso i chi Oedfa o fawl Ebeneser Caerdydd. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi a gobeithio byddwch chi'n cael bendith efo ni'n ystod y rhyw hanner awr nesa. Cyfarchion cynnes iawn i aelodau teulu Ebeneser sydd wedi gallu ymuno y bore yma. Dwi'n gweld eich colli chi yn fawr iawn, eich cwmni, eich cyfarfod, eich presenoldeb, ond dyna ni, mae rhaid i ni barhau fel hyn am gyfnod eto. Ac wrth gwrs, os oes na ymwelwyr wedi ymuno hefo ni ar YouTube, croeso mawr iawn i chitha hefyd. Da ni'n eithriadol o falch bod chi wedi taro heibio i wylio'r gwasanaeth. Da ni am addoli Duw hefo'n gilydd rwan, ac wrth i ni wneud hynny, dwi'n mynd i gychwyn drwy ddarllen rhan o Salm 95. Ac yn y salm, da ni'n teimlo cyffro y salmydd wrth iddo foliannu yr arglwydd. Ac mi dda'r salmydd, dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o'r foledd i graig ein hiachawdwriaeth. Down i'w bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl. Oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goruwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderoi'r ddaear, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr ac ef a'i gwnaeth, ei ddwylo ef a greodd y sychdir. Dewch a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ar ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Molwch yr arglwydd. Gweddiwn, arglwydd da ni'n gynhyrfus o ddod i addoli gyda'n gilydd y bore yma. A da ni am i'n meddylia ni fod wedi hoeli arna ti, fel dy fod ti yn derbyn y clod, y mawl, y parch a'r bri, ac yn cael dogoneddu drwy'r hyn a wnawn ac a feddyliwn yn ystod y munudau hyn. Rwyt ti'n fendigedig fel Duw, yn berffaith, yn ddilychwyn, yn holl bresennol, yn holl wybodus, ac fydd garwn di. A da ni am i'r Oedfa yma fod yn fynigiant o'n cariad tuag ata ti. Oherwydd y fod ti yn y lle cyntaf wedi'n caru ni mor aruthrol yn danwyl fab Iesu Grist. Rho'r ysbryd i'n helpu ni dofyliannu, rho'r ysbryd i'n helpu ni dystio i ti, ac wna ni'n gyfryngau rannu y newyddion da o lawenydd mawr. Yn enw Iesu. Amen.
Rhowch chi farwolaeth felly, y rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddaear, peteindra, amhurdeb, nwyd, blis a thrachwant. Hynny yw eilynyddoliaeth. O achos y pethau hyn y mae digofaint Duw yn dod ar y rhai annifydd. Dyna oedd eich ffordd chwithau o ymddwyn ar un adeg, pan oeddech yn byw yn ei canol. Ond yn awr, rhowch heibio'r holl bethau hyn, digofaint, llyd, drygioni, cabledd a bryntni o'ch gennau. Peidiwch â dweud celwydd wrth eich gilydd, gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol ynghyd â'i gweithredoedd, a gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd sy'n cael ei hadnewyddu ar ddelw ei chreawdwr, i adnabod Duw. Nid oes yma ragor rhwng groegwr ac iddew, enweidiad a di-enweidiad, barbariaid, sgithiaid, caeth, rhydd, ond Crist yw pob peth, a Christ sydd ym mhob peth. Am hynny, fel y tholedigion Duw, sanctaidd ac annwyl, gwisgwch amdanoch, dynerwch calon, tirionddeb, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd, a maddeuwch eich gilydd, os bydd gan rywun gwyn yn erbyn rhywun arall, fel y maddeuodd yr arglwydd i chwi, felly gwnewch hithau. Tros yr rhain i gyd, gwisgwch gariad, sy'n rhwymyn perffeithrwydd. Bydde di dangnefedd Crist lywodraethu yn eich calonnau, i hyn y cawsoch eich galw, yn un corff, a byddwch yn ddiolchgar. Gweddiwn. Diolch i ti ein tad am gael ymuno gyda'n gilydd yn awr eitha ddoli. Ac er nad ydym yn gallu cyfarfod yn yr un ystafell, clyma ni'n un mewn gweddi, moliant a diolchgarwch. Diolch i ti am ofalu amdano am ystod wythnosa diwetha. Mae'r feirws wedi effeithio ar y byd cyfan, a miloedd wedi colli bywydau. Gweddiwn dros y rai sydd yn galaru oherwydd iddynt gollian wyliaid, llawer heb gael y cyfle i ffarwelio am y tro olaf. Gweddiwn dros y rai sydd yn wael ac wedi creithio'n gorfforol, meddyliol, emosiynol ac ysbrydol. Gweddiwn yn arbennig dros y miloedd ar hyd a lled y byd sydd yn gorfod wynebu'r feirws heb y cyfleusterau gofal sydd gennym ni yma yng Nghymru. Dim dŵr glân i olchi dwylo, dim meddygon a nyrsys, dim ysbytau a periannau sy'n cynnal ac yn adfer bywyd. Bydd y gadernid y chynnal rai sy'n gael o arnat o ganol eu cyfymderau. Diolch am y rai sy'n gweini, yn gofalu ac yn gwirfoddoli, ac am y cariad sy'n cael ei rannu trwy bobl wasanaethu ei gilydd. Gweddiwn dros arweinwyr y byd, y gwleidyddion, y gwyddonwyr a'r arbenigwyr sy'n ceisio'n harwain trwy'r pandemig. Gweddiwn y bydd y gwyddonwyr yn darganfod brechlyn yn fuan i atal lledaeniad y feirws i'r dyfodol. Arglwydd mae'r cyfnod hwn wedi bod yn gyfnod heriol i'th eglwys. Gorfod wedi chwilio am ffyrdd newydd i addoli, gweinidogeuthau a rhannu'r ffydd. Diolch am Gristnogion sydd wedi defnyddio eu harbenigrwydd a'i gwybodaeth o'r dechnoleg newydd i hyrwyddo'r efengil. A thrwy hynny wedi dod y chynhaliaeth ysbrydol a chorfforol a gobaith i filoedd o bobl ar hyd a lled y byd trwy'r we. Arglwydd, dyma ni weledigaeth newydd os ydych gallwn ddefnyddio'r cyfryngau hyn i hyrwyddo gwaith y thystiolaeth yr eglwys i'r dyfodol. Yn cyfnod y Pentecost, gweddiwn am ddawn a ffrwythau'r ysbryd i ni'n bersonol ac i'r eglwys, fel y gallwn ddod i adnabod Iesu'n well, ei ddilyn yn ddyfnach, a'i wasanaethu yn llwyrach.
Bydd y daw eraill trwm ni i adnabod cariad Duw. Nid oes rhaid i ni ofni, gan fod ei bywyd yn dy law di, ac nad oes dim allu'n gwahanu oddi wrth y gariad di yn Iesu Grist. Weddiwn hyn yn enw Iesu, gan weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled y deyrnas, gwneler diwyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni'n troseddau, fel yr un ni wedi maddau rhai droseddodd i'n herbyn, a ffaidan dwy'n i brawf, ond gwared ni'r rhagor i drwg, oherwydd iddo ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Yn ystod yr wythnos dwytha, un o'r prif straeon ar y rhaglenni newyddion oedd hanes erchyll o fuddiaeth ffiaidd George Floyd dan ben glin greulon i aelod o'r heddlu. Ac un o'r pethau sydd wedi fynychru ni ydy sylweddoli wrth wylio fideos a dynwyd o'r digwyddiad mod di yn bersonol yn dyst i lofruddiaeth dyn arall. Mi oedd George Floyd yn Gristion o argyhoeddiad oedd yn gweithio i fentora hefo dynion ifanc mewn ardal ddifreintiedig a chaled yn Houston o'r enw'r Third Ward. Ac yn sgil y digwyddiad hwn, mae yna brotestio mawr wedi bod ar hyd a lled America ac yn wir erbyn hyn ar hyd a lled y byd, ac yma ddoe dydd Sadwrn yng Caerdydd. Yn erbyn hiliaeth o bob math, ac yn arbennig hiliaeth yn y cyd-destun yma, tuag at bobl o dras Africanaidd ac Asiaidd. Mae'r casineb sydd yn bodoli yn anialladwy ac yn anynol, a trist ydy gorfod cydnabod fod hiliaeth yn fyw ac yn iach ac yn gynhenid i ryw radda ym mhob cenedl ymhlith dynol ryw. Mae o hefyd mewn sefydliadau ac mewn mudiadau. Ac mi ddyla ni hefyd heddiw holi'n hunan oes yna hiliaeth o ryw fath yn bodoli yn yn meddwl ni tuag at rai carfanna. Ydan, da ni fel Cymru Cymraeg yn gallu bod yn hiliol, ond mae bob hiliaeth yn anghywir ac yn groes i ddymuniad Duw. A mi o wedi peri dros y canrifoedd gymaint o ddrygioni a dioddefaint. Ac yn anialladwy, mae yna rai pobl sy'n galw eu hunan yn Gristnogion hefo agwedda hiliol at rai pobl. Os felly mae rhaid i ni ddweud dydy'r bobl hynny ddim wedi deall yr efengil Gristnogol, efengil gras. Mae ymelaethu am hynny nes ymlaen. Ond mi hoffwn ni am ychydig funudau ni ystyried be mae'r Beibl yn ei ddweud a'i ddysgu am hiliaeth. Fedrai mond crafu'r wyneb, ond dyma fy sylwada. Beth ydy hiliaeth? Hiliaeth ydy casau pobl o dras, neu o genedligrwydd, neu o hil wahanol i ni yn hunan. Ac o ganlyniad, da ni'n ystyried yn hil a'n cenedl ni yn uwchraddol iddyn nhw. Gai jyst sôn am 3 peth yn fyr sydd yn dod o'r Beibl. Peth cyntaf ydy hyn. Fel Cristnogion, mae'n gwrthwynebiad ffyrnig ni i hiliaeth yn seiliedig ar y Beibl, wrth gwrs. A dyma un enghraifft i chi, nawn ni droi i'r llyfr Genesis, llyfr cyntaf y Beibl. Ac yn y fan honno fe ddywedir hyn. Dywedodd Duw gwnawn ddyn ar ein delw. Ar ôl ein llun ni i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddeiar, ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun, a'r ddelw Duw y creodd ef, yn wryw ac yn fenyw y creodd
hwy. Felly o'r dechrau cychwyn, mae'r Beibl yn dysgu ni fod Duw wedi creu un ddynoliaeth yn wryw ac yn fenyw, ac fod pawb o fewn i ddynoliaeth wedi creu ar-lun a delw Duw. Nid dwy neu dair dynoliaeth greodd Duw, a bod rhai pobl yn well na pobl eraill a rhai yn waeth, ond un ddynoliaeth gyda phob person i fewn i honno yn gydradd ac yn gyfwerth ger bron y crewr, ac felly mi ddylan nhw fod yn gydradd ac yn gyfwerth yng ngolwg ei gilydd. Felly mae sôn am unrhyw fath o raddfeydd o fewn i ddynoliaeth yn lol, botas, maip, yn niweidiol, yn ddrwg, yn wrthgristnogol. Dyna beth cyntaf. Yr ail beth ydy, da ni'n nidio i'r Testament Newydd, nidio dros lot fawr o bethau, at agwedd ac ymddygiad Iesu Grist ei hun. Dyma ddwy enghraifft sydyn i chi o'r un math o beth. Yn ystod cyfnod gweinidogaeth ddaearol yr arglwydd Iesu Grist, oedd yr Iddewon yn casau Samariaid a chas perffaith, ac yn edrych i lawr i trwyna arnyn nhw. Mi oedden nhw'n ystyried Samariad yn eilradd, yn aflan, yn amhir ac yn israddol. Doedden nhw ddim ar unrhyw gyfri yn barod i gymdeithasu hefo nhw, heb sôn am gydfwyta a chydyfed hefo nhw. Ac mewn dau ddigwyddiad, da ni'n gweld yr Iesu yn ymestyn allan tuag at Samariaid mewn cymod. Yn yr enghraifft cyntaf, da ni'n cael hanes Iesu Grist yn cyfarfod ar wraig o Samaria wrth ffynon Jacob. A mae'r Iesu'n y fan honno yn siarad hefo hi. Mae'r Iesu'n y fan honno yn yfad dŵr gyda hi. Rhywbeth oedd yn gwbl anerbyniol yng ngolwg yr Iddewon. Ac felly fe weithredodd Iesu yn erbyn agweddau hiliol oedd ymhlith i genedl i hun. A wedyn, yr ail gyfeiriad ydy'r cyfeiriad at ddameg y Samariad trigarog. Dyma rhywun yn gofyn i Iesu yn diwrnod, pwy yw fy nghymydog? Ac unwaith eto wrth ddangos pwy yw, neu pwy oedd ei gymydog, dyma'r arglwydd Iesu yn dewis mae'r arwr yn y ddameg oedd un o'r Samariad. Torri lawr waliau hiliaeth yn gwneud yr un esgymyn yn arwr yn y ddameg. A mae llawer o bethau eraill y byswn ni'n gallu i ddweud am Iesu, hefo'i bwyslais ar gymod a chariad a maddeuant. Ond dwi eisiau symud ymlaen yn gyflym y bore yma. Ac yna y trydydd peth a'r peth olaf ydy natur yr efengil Gristnogol ei hun. Efengil gras ydy'r efengil Gristnogol. A gair arbennig ydy'r gair gras, sydd yn cyfeirio at heilioni a chariad afresymol Duw tuag at bobl sy'n heiddi dim byd o gwbl ganddo fo. A pan da ni'n deall efengil gras Iesu Grist, da ni ddim yn gallu coleddu hiliaeth o unrhyw fath. Oherwydd mae'r efengil Gristnogol yn seiliedig ar y ffaith fod Duw yn caru ni yn eithafol, ond da ni fel dynoliaeth ac fel unigolion wedi cefnu ar Dduw i ddilyn yn trwynau, i ddilyn yn i ddilyn yn mympwy, i ddilyn yn ffyrdd hunanol ni yn hunan. A dyma wrth gwrs ydy y pechod yn erbyn Duw. A mae hwnna'n effeithio'r bob dim a wnawn a phob dim a feddyliwn. Ac da ni ddim yn gallu trwy'n hymdrechion yn hunan delio gyda'r hyn sydd wedi'n gwahanu ni oddi wrth Dduw. Allwn ni drio hyd syl pys i bod yn ddigon da i gyrraedd at Dduw, ond perffeithrwydd ydy safon Duw, a dos neb ohono ni'n cyrraedd y safon honno. Ond yn ei ras, mae Duw wedi ymestyn ata ni yn Iesu Grist. Yn ei ras, mae Duw wedi trefnu ffordd i bontio'r agendor rhyngo ni, a nina yn heiddi dim byd o gwbl. Fe anfonodd Duw yr arglwydd Iesu i'r byd i fyw y bywyd y dylia ni fod wedi fyw, ac i farw'r farwolaeth y dylem ni fod wedi ei marw.
a thrwy fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, dyma Duw yn agor ffordd i ni ddod ato fo drwy gredu yn Iesu Grist a cael maddeuant i'n pechoda. A mae hynny'n dod yn weithredol pan da ni'n cydnabod ger bron Duw nad ydan ni'n gallu achub yn hunan, am bod ni'n derbyn fod Duw yn Iesu wedi paratoi pob dim yn llwyr ac yn gyfan gwbl ar yn cyfer. Ond beth sgyn hynny wneud hefo hiliaeth? Wel hyn, wrth i ni ddod i ffydd yn Iesu a deall efengil gras, da ni'n gorfod cydnabod yn methiant ger bron Duw. A mae emyn Thomas William Bethesda'r fro yn dod i'r cof. Os flaen o dduw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell, pechadur yw fenw, ni fedda fenw gwell. Trigaredd rwy'n ei geisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onis caf. Ac wrth gydnabod hynny ger bron Duw, da ni'n cyffesu nad ydyn ni'n gallu galw'n hunan yn well na phobl eraill, oherwydd pobl ffeiledig a methiedig gyda ni, sydd yn dibynnu ar ras rhyfeddol Duw. Da ni ddim yn gallu edrych lawr yn trwyna ar bobl o dras a chenedligrwydd gwahanol, oherwydd yn bod ni'n sylweddoli gyda gostyngeidrwydd, mae ar gariad a gras Duw yr ydyn ni yn dibynnu. A mae'r efengil yma, yr efengil rhyfeddol rasol yma, yn gorchfygu yn hunanoldeb, a'r ffaith yn bod ni'n gallu bod mor hunandybus a hunan ganolog. Flynyddoedd yn ôl, o'n i'n byw yng Ngholeg Bala Bangor, oedd yn nhad yn brifathro yn fanno. A mi oedd yna drai rot yn y coleg, dwi'n mynd nôl rwan flynyddoedd maith i'r 1970. A mae drai rot yn bydredd slei, mae o yn effeithio'r goed marw sydd yn cuddio'n nghilfachau tywyll hen adeiladau. A'r symptom cyntaf drai rot ydy bod yna lwch brown yn ymddangos. Ac mi sylwodd rhywun bod yna lwch brown yn llofrgell Coleg Bala Bangor yn setlo ar y llyfrau ac ar y byrydda. Mi allan ni fod wedi delio hefo'r symptoma yn unig a cael Mrs Hughes o Glas Imbryn i ddystio'r llwch yn wythnosol. Ond fydda hynny ddim wedi delio hefo gwreiddyn y drwg. Ddaru ni orfod gwahodd cwmni yno i'r coleg, nath ddiberfheddu yr adeilad, codi'r lloriau, twrio mewn i'r walia a thynnu pob darn o bren oedd yn pydru a chwistrellu cemega i atal tyfiant pellach ar y pydredd. Mi gymrodd hyn fisoedd i gwblhau'r gwaith, ac mwyn gwneud hynny, feithpwyd at wreiddyn y drwg. Yn aml fel dynoliaeth, da ni'n delio hefo symptoma problema, yn hytrach na mynd at wreiddyn y drwg. Mae rhaid gwneud hynny wrth gwrs, ond dydy'r drwg ddim yn cael ei ddileu wrth ddelio hefo'r symptoma yn unig. A mae hiliaeth yn ganlyniad i'r drwg a'r rhagfarn a'r hunanoldeb sydd yn ddwfn yn calonna ni. Ac mwyn i orchfygu a'i wastrodi a'i ddileu, rhaid delio hefo hwnnw. A dyma diolch i'r drefn mae'r Iesu yn ei wneud. Mae o'n mynd at wreiddyn y drwg, sef yn pechod ni, gan ddelio gyda hwnnw, gan wedd newid calonnau pobl yn llwyr. Mae'r Beibl a'r efengil Gristnogol, efengil gras, yn gwrthwynebu pob hiliaeth yn llwyr ac yn gyfan gwbl. Diolch am efengil gras, mwyn ei enw. Amen. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld fy mhechodau i yn
cael ei cario yn dy freichiau di. Dwi'n gweld yr hoelion trwy dy ddwylo athraid, a dwi'n gweld cariad gras a maddeiant yn dy waed. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld dagrau'r tad. Wrth iddo wylio poen ei unig fab. Wrth iddo farw dros bechodau'r byd, yn rhoi ei fywyd i achub ein bywyd ni. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n cofio perffeithrwydd Iesu, yn cofio oen Duw, yn cael ei aberthu, a thrwy ei farwolaeth, yn rhoi cyfle i fyw. Dyw diolch ddim yn ddigon, ond diolch Dduw. Wrth i ni dynnu rwan at derfyn y gwasanaeth, dwi eisiau'ch gwahodd chi i gymuno hefo ni, gan gofio mae Iesu Grist sydd yn gwahodd ni i gymuno, a da ni'n ymateb i'w wahoddiad ac i'w orchymyn o. Cofiwch fod hwn yn agored i bob un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu. Felly os ydych chi'n credu yn Iesu Grist fel arglwydd ac fel gwaredwr, mae yna groeso i chi ymuno gyda ni wrth gymuno. A'i ddarllen ychydig eiriau. Gan ei difarhau am ein pechodau, deuwn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd fod ein pechodau wedi ei maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwin yn arwyddion o'i aberthef drosom, unwaith ac am byth. Gwrandewn ar eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gawn ni gyd weddio. Arglwydd nefol, da ni'n clywed llais yr arglwydd Iesu yn gwahodd ni i gymuno yn awr. Ac wrth wneud hyn, da ni yn ymwybodol o dy gariad i tuag atom, o dy ras syfrdanol tuag at euog fyd, ac o'th berffeithrwydd di. Ac felly, ger dy fron, da ni'n cyffesu yn holl bechoda ger dy fron. Da ni'n cyffesu geiriau, cas a gwirion hynny, da ni wedi dweud a sydd wedi brifo pobl eraill. Da ni'n cyffesu y meddyliau drwg a hunanol a thrachwantus sydd yn dod i'n rhan, sydd yn gwbl groes i'r hyn a fwriadaist ar ein cyfer. Da ni'n cyffesu'n bod ni'n gallu
gwneud pethau sydd yn brifo pobl sydd yn gas ac yn hunanol. A da ni'n cyffesu'n bod ni'n peidio manteisio ar y cyfleon hynny i wneud daioni. Ac wrth gyffesu, da ni'n sylweddoli nad oes ganddon ni heiddiant yno ni yn hunan, ond bod ni'n gorfod pwyso'n llwyr ac yn gyfan gwbl ar heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. A da ni diolch i ti am ei aberth o dros yn pechoda ar y groes, am iddo gymryd yn diwch a'n hanufuddod, a'n pechod ar ei ysgwydda pur ei hun, a marw'n yn lle a chael ei gosbi'n yn lle, fel yn bod ni trwy gredu ynddo yn cael maddeuant bywyd newydd, a thrwy atgyfodiad yn derbyn bywyd tragwyddol. Yn awr arglwydd, da ni yn neilltuo y bara hwn i fod i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a ddryllwyd trosom. A'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dwalltwyd erin mwyn. Gyfynnwn hyn yn ei enw ef. Amen. O gobeithio bod gynnwch chi ddarn o fara a diod i'w cymryd. Gweithred syml ydy hi, lle da ni'n cofio am aberth a marwolaeth Iesu Grist drosom ni yng nghariad Duw. Yr arglwydd Iesu yn os a brydychwyd ef a gymrodd bara, ac wedi ddiolch ef ei a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch, gwnewch hyn i gofio amdanaf. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch i gofio amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Pwyso'r bore ar fy nheulu, colli'r rheini y prynhawn. Pwyso eilwaith ar gyfeillion, hwythau'n colli'n fuan iawn. Pwyso'r hawddfyd hwnnw'n siglo, profi'n fuan newid byd. Pwyso ar Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysa i gyd. Amen.